pai manliya tabuk. Daily hinjago. Nogo phone kwrwi balok suba. Kaijak yan tao. Takaijak je kaijak yan takaijak takaijak kori. Takaijak o mama. Nwng jaundice manjak thangkha na? Jaundice. Thui me horo. O 10,000 thangna siri bai di. Ani bontong no. Ani bontong toi di. Ang kol dinai. Monu, monu. Tini tani bagwi iro obo hai khe kuthumjakha. Chwng tini iro phai nukphaikha mo Lambabil rail station koreo. Kaisa chwrai oroni bwskango 27 tarigo bicycle accident wngwi yathi baijak kheno. Hwnkhe bini poribar rok ekdom khub aswk chukya. Ekdom obo hai nugwi chwng khanagwi tini ro YTF rok phaina phaikha. Phurungo bo YTF ni sakang TWF rok bo phai nai thang paikha phung bokbo. Hwnkhe bongni je manthai bok basuk chubai thangkha siya. Chwngbo obo khanagwi nukhungbo jehetu aswk chukya ba, bini tak treatment rok khainani, doctor phunuknani kwrwi wnglai tongo bok. Hwnkhe chwng bongni koreo bachagwi chwng basuk jora chubai man. Chwngbo chubalainani hinwi tini bongni family o, bongni poribar o phai sokpaijak. Chwng chini je mantwi chwngbo bongno chubai thanglainai. Chwrai hwnkhe Suhel, Suhel Marak hino, ero Lambabil railway station korini. O bo constitution khopjak bo? 48 Koromsora constituency ni under o. O, oro sabo sabo phai sokbaikha tini? Chini oro phai sokbaijak tini general secretary tongo, aro district, Dhalai district ni president tongo, chini aro 48 Koromsora ni warriors rok, youth. Tini bo hai iro je phai sokpaiwi bo hai khe ba o nokni borok bai malai bo bahai rok ma tongkha yapharnani phai rok chubachukni bagwi. Chwng nukphaikha bongni nukhung ekdom chukya. Hinkhe obo hai somoyo obo hai accident wngwi thangkha hinkhe to mane borok munisoni accident mane accident no. Kebo muchungwi wngya. Accident emon somoyo phaio bini somoi kono thik kwrwi. Accident bo somoi phai man. Kono thik kwrwi borokni. Hinkhe thik obo hai somoyo chukya, emni nukhung chukya, jora hamya somoyo obo hai accident wngwi rokha, bok tabuk doctor porjonto phunuknani nainani kwrwi wnglai tongo, khub khairokma sincha. Oboni bagwi chwng khanagwi ma phaimani. Tabuk je obo hai khe no sara Tripura go kwbangma no obo hai khe chukya, accident ba kwbangma obo hai chukya poribar tongo. Nok bono lai twiwi tamo kok sana muchuk youth ni bisingtwi. Chwng youth ni bisingtwi to je mantwi chwng chini mokolo je kalainarokno kemasa chwng chubaino tonglaio. Aro joto chwng youth simi ya, sudu youth no simi nai tonglaiya go. Chini Tiprasarok je chukyarokno kemasa je yak soktoi, je yak mantoi, yak pholok laikhai, chuba laikhai, aikheno chini borok kemasa mane chuknani phung lama mansi tong hwnwi jotono kha bachagwi thansa khe chwng thansa hwnwi uansugwi jotono kha bachagwi je mantoi je chukyarokno obo hai biporo bachalainani bagwi ani bwkha khe mane abo hai khe bono kobok joto Tripura hasteni Tiprasa. Nwng youth ni wngwi nwng khai bo puso tong ba tamo samung khai tong khe? Ang 48 Koromsorani YTF ni president. Mung khai? Niren Tripura. Hambai.